Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 24 tarík, mongolbar, 2023, 1 mac Januari. Tó bade añára Bangladec sorkarottú ekkán bisar sair duniyar adalotottún. Bangla sorkar, APBn fulic, añáráre eré aiyóre nizzaton gorér, foicá háiyoré, munafek ókkolottú Hálikka, Hároinna, Kadijja, Hároinna, Mole Rofikka, Buiya, Buicca, Buanocca, munafek ókkole tiañ hábai, Nur Bocóijja, Suháibba, Mole Salama, Bangladec sorkare tiañ hábai, añáráre beci nizzaton gorér, añára aijja dani aiyóre Bangladec sorkare añáráre illa beci nizzaton goijjé. Tó añára Bangladec sorkarottú ekkán bisar sair. Añára iyóttu 2-3 mac beci cúndor gorí accílam, 2-3 bosór. Fahara no foré. Añárar báiyain beci cúndor gorí táki faijjé. Aijja Bangladecor mazé endilla hodún munafek uiththé, kemp añárar mazé. Ine beci nizzaton gorér. Bangladec sorkare aiyóre añáráre illa nizzaton gorér. Tó añára Bangladecor maincóttu ekkán bisar sair. Añára Bangladecor mazé fulic, añára honó sorkar no sai, sorkare añáráre beci nizzaton gorér. Añára Bangladecor mazé sorkar no sai. Añára etodin cúndor gorí táki faijjí, añára munafek hodún goli óre añáráre Bangladec sorkare beci zalai, añára beci cúndor gorí táki faijjílam aijja. Lota añáráre beci nizzaton gorér, añára yián tuáñrattú bisar sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.